Malawian Camera. Basi tunkhani ndimene ndithu Chisale Comrade Norman Chisale bodyguard wakale wa bodyguard wakale ensi kale wopuma komanso bodyguard wa Peter Mutharika amene ndithu wafika kumalo kumene ndithu galimoto ya DPP imene ndithu inali imodzi mwa deputy wa Alfred Gangata yautchedwa koma makamaka mu statement imene akulongosola anu ake a Chisale akuti yayi nkhani itu kundifuti ndithu kuna ndithu kuombera futi mpaka na iwowanso achisalewa ndithu aunongaponso zipolopolo kuomberana ndi anthu achiwembuwa. Anyway, pakadali pano achiwembuwa ndithu sakudziwika kuti ndi ndani, ndiyebe olonso awa Chisale anena kuti ripoti limene ndithu anapereka kale ku polisi kuti yayi ifeyo tutapangidwa attack, ife ndithu tapangidwa attack ndithu. Ndiyebe anyway ndeza mbiri zili mkatimo tingokupasani videoyo tione kuti zikhale bwanji koma ndithu anthu alusa ndithu anthu mitima ili mwamba sakudza zoti nangapa tingapanga bwanji. Guys, thank you so much Malawian Cameras. Pano pamponera pamene bini pasiyati yaomberedwa ndipo anthu akanafuna ndikunena pano paphika kwambiri yayochedwa kuchita kuombera kumva saundi ya mfuti koma chonsecho ndinapereka ripoti ku polisi kuwauza kuti tili mwa ataki palibe china chilichonse chimene apanga apolisi endi ngati akundikana anene kuti sindinapase ripoti nanenso ndili panonso nanenso ndaombanso kuti ndapulumutse anthuwa ndachita kuononga zipolopolo zanga kuti ndipulumutse anthuwa zinthu zomvetsa chisoni kwambiri anyamata MCP this is bad and ndilokwiya ndilopumudwa dziko silimenda choncho yayi basi aomberedwa mwamwayi anthu apulumuka ambuye akudalitseni ambuye endi ndilokwiya ndisakunamizeni endi mwoto mukipunayi simuyimaliza ndikotumelezona ziwo mukwambiri basi yathu imodzi atochera amene mukuonera pano pamponera amene timachokera ku Nchisi komwe Vice President Alfred Gangata amapangisa msonkhano. So you can see our bus is torched kuyaka ndithu kuyaka zosakhala bwino zigawenga za MCP ndithu zaocha basi yomwe inali pa DPD wa Vice President Alfred Gangata pano pamponera mmene timachokera ku Nchisi komwe kunali msonkhano. Zosakhala bwino. atigenda mmene mukuoneramu chimwala chimenechi komanso magrasi amphepetewa mmene mukuoneramu ndi azizangawa ndi zimene akuchitira anyamata achikangawa. Mwalache ndi chimenechi chimene atigendera nacho pamenepa ofunika tionepo bwino ndithu chifukwa afuna aopseze amenewa. Mabwana ndikukhulupirira kuti a director athu athana nazo zimenezi kuti mchitidwe umene opusa choterewu utheretu. Dziko ndi lathu ili komanso we are living in a democratic society, sizoona kuti ziopsezana ana achepa ndi anzanga atakumana ndi zimenezi koma manzathu takuwuzani kale mbuyomu kuti muyende mosamala. I think mulungu ndi wabwino atendetsa bwino zabwino zonse. Easy. Mongari manena, pande pamponera, galimoto, ayo champonera ayo mbera. Arocha galimoto, pata. Arocha galimoto. Awo mbela galimoto ayocha pano pamponera. Easy. Galimoto ayocha pano pamponera. Tinanena MCP. Awira ni majibele. Baida, kamera. Mwidana. Babu bila kwa tudu.
anyamana kwa yeye basi. Masiro bwanja Malawi kuliko somutonera masomo ndimba tinani sonkhano lero Nchisi community ground ya koma malipoti amene akumveka pakati pano ndona kuti achipani cha Malawi Congress Party alichingira pamponera bridge komanso anyamulana ku akondola kumvu yathu paipanga attack ndiye ndinafuna kutitseni kuti malipoti apita pa Nchisi police, Mponera police, komanso headquarters National Youth Director athu Norman Chisale anayimbira ku headquarters kwa kusafura limeneli. So ife nyamuka ndikomvo yathu tikudutsa kumweko kumene akuti atikonzekera kuti atigende, koma ife chipani cha DPP ndi chipani cha mtendere chimene chimafuna mtendere komanso chimene chimatsata chilungamo monga ngodya zathu zimene matsata chitukuko, chilungamo komanso chitetezo. Ndiye mudziwe kunena kuti tili pa nkhani imeneyo pakali pano kuti MCP akonzekera pamponera komanso msewu anyamulana kumatondola kuti atigende. Uthenga umenewu tatumiza pa polisi ya pamponera kudziwa, komanso kwa area 30 Honorable Chisale anatumiza, komanso aosiye apa Nchisi akudziwa za vuto limeneli. Msonkhano tapanga muno bwino ndeni mafuna kuti muthandize kupemphera komanso kutifuna zabwino kuti tibwerere monga amene ndabwerera. Mavuto ngambiri amene akuchitika Malawi munomo ndikanakonda kuti mwina anthuwa akonze akhale busy kukonza za mavuto amene ali Malawi komanso magendana iyayi. Ndiye anthu pasakusintha abe iyayi. Ndimafuna kuti ndikugawire ndi zimenezi pepani ifo ya nthawi yanu mu nthawi ya madzulo, koma ndinafunitsitsa kuti ndikudziwitseni za vuto limeneli. Malawi, Camera.